Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Ya Rabbi, ihdina as-siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Tekan di Qala ngendika sababi Darda, ngendikane piye, wailun lilladzi la ya'lamu marratan wa wailun lilladzi ya'lamu wa la ya'malu bihi sab'a marratin. Wailun utawi keruksakan iku lilladzi kadwi wong silai ladzi la ya'lamu kang ora ngerti sapa alladzi marrotan hale ambal sepisan. Wa wailun lan utawi karuksakan iku lilladzi kadwi wong silai ya'lamu kang ngerti sapa alladzi wala ya'malu lan orang nglakoni sapa alladzi bi kelawan ilmu sab'a marratin kelawan pitu piro-piro ambalan. Jadi kalau orang yang tidak mempunyai ilmu itu kata Abi Darda celakanya satu kali. Tapi kalau orang yang berilmu dan tidak mengamalkan ilmunya, celaka sampai 7 kali. Ini menggambarkan bahwa keruksakan orang bodoh ini tidak seberapa dibandingkan keruksakan orang yang berilmu tapi tidak mengamalkan ilmunya. Ini masih dalil-dalil dari orang-orang yang memandang bahwa orang itu ilmu, setiap mempunyai ilmu harus diamal, ngajinya berhenti dulu, nanti kalau sudah diamal semuanya baru ngaji lagi. Ini mengikuti pendapat orang-orang yang semacam itu. Nanti di belakang ada pendapat yang kedua lain. Waruyalan dan riwayatakan an Fudail bin Iyadin saking Fudail bin Iyad radhiyallahu ta'ala anhu yen annahu temen setuhune Fudail iku kala ngendika sapa Fudail, manutai sing sapa wong iku amil lamun nglamalaken utawa nglakoni sapa huwaman bima kelawan barang siremaya lamu kang wis kang ngerti sapa huwaman ya syaghalahu mukarep nungkolake ing man sapa Allah taala Gusti Allah taala nungkolake amma saka barang siremala ya alamu kang turu ngerti kang ora ngerti sapa man ae ing ma. Barang siapa yang mau mengamalkan apa yang dia ketahui, maka Allah akan memberitahu apa yang dia belum tahu. Wa qala lan ngendika sapa Fudail bin Iyad, la annal amala yaktina utai ngamal iku li nafsihi kaduwe awak dhewe man wa talaba ziyadati lan taman setune murid tambani goli ghairihi kadwilane man fal istighalu mengkotai sibuk atau ketungkul bi amri nafsi kelawan urusan awak dhewe man, urusane awak dhewe man bima kelan barang sima huwa kang utai ma iku li nafsi kadwe awak dhewe man iku aula lebih utama lianna fika karaqabati nafsi karo temen setune kapecate gulune awa-awa dhewe man
Krana temen setune kapecate gulune awak dhewe man, bahasane gulune awak dhewe man, tapi yang dimaksud bahwa kapecate awake dhewe, terbebasnya diri kita dari siksa itu ahammu, lebih penting ilaihi monggo eman. Ini adalah alasan-alasan argumentasi dalil-dalil yang mengatakan cenderung orang itu belajar setelah hasil ilmu berhenti dulu kemudian diamal. Kalau sudah diamalkan semuanya ngaji lagi, berhenti dulu diamal. Jadi memang benar-benar ngaji itu untuk diamalkan. Ngaji bukan sekedar ilmu pengetahuan saja, bukan sekedar kepengin tahu saja, tapi benar-benar mau diamalkan. Ini kelompok yang pertama, maka cenderung begitu dalil-dalilnya seperti tadi, karena membebaskan diri dari kecelakaan itu lebih penting daripada membebaskan orang lain. Wa amma hujjatut ta'ifatil anapun utawi hujai atau argumentasi ini pantan. Nah sekarang bicara soal kelompok yang kedua. Hujjate ta'ifa al-ukhra kang iweneh iku faqaulullah ta'ala mengko pengandikane Gusti Allah taala. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifah. Falaula nafara iya budalan. Mingkul li firqatin saking setiap pandan minhum saking mukminin sapa taifatun golongan liyatafaqahu supaya arep berusaha atau supaya belajar supaya pada belajar sapa taifah fiddini dalam urusan agama waliyung diru lan supaya arep meden-medeni sapa taifah qaumahum ing kaume taifah idza raja'u indalam marikane padha bali sapa taifah indalam marikane padha bali sapa taifah ilaihi marang kaumahum al ayata. Ini dasarnya satu, dasar bagi orang yang taifah yang selain doifah atau pendapat yang kedua. Pertama kali ayat adalah ini, karena ada perintah hendaklah dari sebagian orang Islam itu ada yang serius mempelajari ilmu agama agar nanti ketika pulang itu dia untuk menakut-nakuti masyarakatnya. Maksudnya menakut-nakuti itu bukan berarti diteror, bukan. Kamu kok jadi orang pulang ke rumah pesantren santri kok kerjanya neror terus, lah liung diru kaum itu bukan begitu. Liung diru kaum itu ya memberikan petunjuk pada masyarakat begini perilaku yang baik caranya bagaimana, kalau tidak nanti berakibat begini begitu. Wa qala ngendika subhanallah fi ayatin dalam ayat ukhra kang mene qul ngucap sapa sira Muhammad hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Hal yastawi apa to padha sapa ladzina wong akeh sira ladzina ya'lamuna kang padha ngerti sapa ladzina wal ladzina lan wong akeh sira ladzina la ya'lamuna kang ora padha ngerti sapa ladzina. Ini dalil yang kedua ayat. Adakah sama orang yang tahu dan orang yang tidak tahu? Wa qala ngendika sapa Gusti Allah fi ayatin dalam ayat ukhra kang meneh walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimunal kitab. Walakin kunu tapi ana sapa sira kabeh nika rabbaniyina wa kang padha ndidik kabeh. Ini Rabbaniyina wong kang padha ndidik. Kata-kata Rabbaniyin itu senafas dengan kalimat tarbiyah. Rabbi tarbiyah. Ada lagi yang Rabbaniyina, maka di mana nih Rabbaniyina wong kang padha ndidik. Wong kang padha didik kabeh bima kelan barang sinema kuntum kang ana sapa sira kabeh niku tu'allimuna padha mulangaken sapa sira kabeh alkitab ing kitab al ayata.
Dalil kedua, bagi orang itu mencari ilmu tidak terbatas untuk diri sendiri, tapi juga ditekankan, disarankan, dihimbau untuk mencari ilmu sebanyak-banyaknya, bukan saja dimanfaatkan untuk diri sendiri, tapi juga untuk orang lain. Dalil kedua adalah ayat walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimunal kitab. Kala ngendika sapa alu tafsir yakni negesi sapa Allah taala kuno ana sapa sira kabeh niku fuqaha pira-pira wong kang ahli fikih ulama tur dadi ulama ngono wae mana ben gampang. Ahli tafsir itu menafsiri dawuh kuno rabbaniyina. Ini adalah sebuah perintah agar kamu sekalian itu menjadi ahli fikih, agar kamu sekalian itu menjadi ulama. Maka yang namanya ulama, syarat menjadi ulama, syarat menjadi fuqaha itu mencari ilmu, ilmunya banyak. Dan ilmunya itu tidak saja ilmu yang cukup dimanfaatkan sendiri, tapi ilmu-ilmu yang di samping dimanfaatkan sendiri juga ilmu yang bisa dimanfaatkan oleh orang lain. Warawalan usng riwayatakan Thaubanun anin Nabi sing sengaja Nabi sallallahu alaihi wasallam fadlul ilmi khairun minal amali. Fadlul ilmu taika utamana ilmu iku khairun lebih bagus minal amali tinimbang amal. Ilmu itu lebih utama daripada amal, yakni ilmu tanpa amal masih lebih baik daripada amal tanpa ilmu. Sebab apa? Sebab ilmu tanpa amal, orang mempunyai ilmu tidak diamalkan, ini yang rusak hanya orangnya tadi. Kalau rusak itu hanya orangnya tadi. Tapi kalau sudah orang tidak punya ilmu beramal, orang tidak punya ilmu beramal, ini bisa merusak dirinya sendiri dan bisa merusak orang lain. Contohnya ibaratnya orang menjadi tukang yang pandai dalam ilmu bangunan tidak bekerja, rugi. Tapi yang rugi cuma dia sendiri. Tapi kalau sudah tukang tidak punya ilmu bekerja, ini yang rugi bukan hanya dia sendiri, tapi pemborongnya ya rugi, yang punya bangunannya rugi, semuanya rugi. Ini gambarannya begitu. Ya fadlul ilmi khairun minal amal. Wa malaku dinikum, ada yang baca wa milaku dinikum boleh. Manane utawi kekuatane agama nira kabeh ikwal wara'u wirai. Kekuatan agamamu adalah wirai. Wa anil Hasan al-Basri radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Hasan bin Basri minal amali ku setengah sing amal. Ayat ta'allama utayen to ngamal sapa rajul wong lanang ala ilma ing ilmu. Iki lho Mas. Fa yu'allimau nuli mulangaken sapa rajul ing ilmu dan mulangaken annasa ing manungsa. Wa an Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma tadzakurul ilmi utawi rembugan ilmu saatan ing dalam saat wae kadang ada yang mulai 1 jam minal lailati sing bengi ku habul widan tersenane ilallahi munggo Gusti Allah min ihya'iha ketimbang ngorip-ngorip lail. Jadi membahas ilmu 1 jam saja dalam 1 malam itu lebih baik daripada menghidupkan malam dengan hanya ibadah-ibadah sunat, dengan misalnya sholat sunat. Orang sholat sunat, kalau orang sekarang 1 malam suntuk sholat sunat itu hampir nyaris tidak ada. Itu pahalanya besar sekali. Tapi masih lebih besar adalah kita membahas ilmu 1 jam dalam 1 malam.
ini pahalanya lebih banyak. Maka kadang memang ada pesantren-pesantren yang tidak terlalu mementingkan mujahadah, tidak terlalu mementingkan riyadhah, puasa-puasaan ndak penting, mujahadah-mujahadahan ndak penting, yang penting mempeng mujahadah riyadhah iya mempeng kuwi. Ada memang pesantren yang semacam itu. Tetapi ada pesantren yang mengutamakan riyadhah itu penting, seperti Tegalrejo. Karena apa? Karena ilmu itu kalau tidak diriyadhoi, min cerdas-cerdasan tok, min mempeng-mempengan tok, ilmu cenderung hanya sampai di otak. Ilmu kalau tidak diprihatini, tidak diriyadhoi, ini kurang bisa masuk ke dalam hati. Padahal al-ilmu fis sudur la fis sutur. Padahal ilmu itu ada di dalam hati, tidak ada dalam lembaran. Ini ijtihadnya masing-masing begitu itu. Lalu bagaimana Pak? Ya tinggal kamu santrinya siapa, ikuti saja jalur, nanti sama-sama sampai. Meskipun tingkat keberkahan di masyarakatnya itu kadang lain, tetap masih lebih berkah, lebih ditaati, lebih disegani oleh masyarakat orang-orang yang ahli riyadhah. Itu begitu. Tapi kita juga harus memaklumi ada memang pesantren yang orang riyadhah-riyadhahan, orang mempeng-mempengan, orang puasa-puasa langsung penting mempeng riyadhah mempeng. Ya itu silahkan. Itu ada memang yang begitu, karena juga mereka punya dasarnya apa, yaitu tadi mempeng 1 jam itu nilai pahalanya lebih tinggi daripada ihya'ul lail. Wa an Auf bin Abdullah qala ketika sebab ja'at kasaba rajulun wa ila Abi Dzar al-Ghifari al-Kang Bos Ghifari. Faqala muka ngendika sapa rajul, faqala sapa matur sapa rajul, ini teman setune ingsun iki uridu ngarepaken sapa ingsun an ata'allama ing teh belajar sapa ingsun al ilma ing ilmu, wa akhafu lan kuwatir sapa ingsun an udayyahu ing yen to nyia-nyiaken sapa ingsun ing ilmu, wala a'malan orang ngamalaken sapa ingsun bi iklan ilmu. Ada seseorang yang soan kepada Abi Dzarin al-Ghifari, matur, ya Syekh, mungkin begitu, tapi di sini langsung ini, saya ini kepengen belajar ilmu, tapi aku khawatir ilmu itu nanti aku sia-siakan, aku khawatir ilmu itu tidak aku amalkan. Faqala ngendika sebab Dzar al-Ghifari innaka taman satun sira iku ang tatawassada no utawi yen to bantalan sapa sira bil ilmi kelain ilmu iku khairun wa bagus laka kadwe sira min an tatawassada ketimbang yen to bantalan sapa sira bil jahli kelawan bodoh. Lalu Abi Dzar itu menjawab gini, ya, kamu bantalan ilmu itu lebih bagus daripada kamu bantalan kebodohan. Ini istilahnya bantalan ilmu, bantalan kebodohan. Kalau mungkin dengan bahasa lain, kalau ibarat simpanan, kamu masih lebih baik punya simpanan ilmu daripada mempunyai simpanan kebodohan. Ini menjawab orang yang salah faham, karena mendengar orang mungkin suka bicara kalau punya ilmu tidak diamalkan bahaya, nanti siksanya bisa lebih besar. Dengar lagi kadang ada orang ngomong daripada pintar tapi tidak ngamal lebih baik bodoh. Akhirnya dia berkesimpulan, oh kalau begitu saya mau belajar sebenarnya, kepengen ngaji, kepengen ke pesantren, tapi takut nanti. Takut gimana? Kalau sudah banyak ilmunya, saya takut ilmu itu saya sia-siakan,
Saya takut ilmu itu tidak saya amalkan, saya takut. Nah, orang-orang yang semacam itu kan orang-orang yang menutupi malas saja. Dengan argumentasi yang tersebut itu hanya menutupi kemalasannya saja. Maka oleh Abi Darda dijawab, kamu menyimpan ilmu lebih baik daripada menyimpan kebodohan. Summa dhahaba nuli budal sabaratu ila Abi Darda maring Abi Darda faqala mongko ngendika sebab Abu Darda ya Abu Darda innan nasa taman sadana menungsaku yub'atsuna bakal tentange akan sapa nas mining kuburihim saking kuburanin nas alama ing atase barang sileme matu kang padha mati sapa nas alaihi ing atase ma al ilmu te wong alim iku tentange akan aliman hale wong kang alim wal jahilu te wong kang bodho iku tentange akan jahilan hale wong kang bodho. Abu Darda mengatakan orang itu besok akan dibangkitkan dari kuburan sesuai dengan apa ketika dia mati. Kalau ketika dia mati itu dia orang alim, maka dia akan dibangkitkan dalam keadaan alim. Kalau ketika mati dia masih dalam keadaan bodoh, maka dia akan dibangkitkan dari kubur dalam keadaan jahilan, yakni bodoh. Summa dhahaba nuli budal sapa rajul ila Abi Hurairah maring Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu fasala nuli takon sapa rajul ing Abi Hurairah takon andalika saking mengkono-mengkono talabil ilmi faqala nuli ngendika lahu marang rajul sapa Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu kafa cukup apa bitarkihi ninggalake ilmu apane diaan oleh kasia-sia, cukuplah menjadi orang yang tersia-sia karena meninggalkan ilmu. Wa an Ali bin Abi Thalib lan den riwayataken saking sahabat Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu anna utamasuna Ali bin Abi Thalib kala ngendika sapa Ali bin Abi Thalib anna sudah menungso iku rajulani wong lanang loro alimun siji wong alim sifat alim rabbaniyun kang bangsa ahli didik, orang alim yang menjadi pendidik. Yang kedua wa mutalimun lan wong kang ngaji ala sabilin najati ngasih dalan keselamatan. Wasairuhum sekeri-kerine wong kang wasairu sekeri-kerine wong kang akeh iku hamajun wasairu sekeri-kerine nas ngono wae wasairu sekeri-kerine nas iku humujun pira-pira wong kang remeh ro'aun tur rendah atsba'u kulli naikin tur jadi pengikuti saben-saben swara yamiluna kang arep condong sapa atsba ma kulli rihin sayatane saben-saben angin wal ulama iku bakuna padha langgeng kabeh ma bakia selagine langgeng apa dahru taun wa ayanuhum lan utai piro-piro kahanane ulama iku mafqudatun den sepeaken wa amsalum utai piro-piro gambarane ulama fil qulubi dalam piro-piro atiku maujudatun maujud li anna manfaatal amali krana temasatune manfaate ngamal iku li nafsi kati awak dhewe man khasatan hale tertentu wa manfaatal amali lan temen setune manfaate wa manfaatal ilmi lan temen setune manfaate ilmu iku tarjingu kembali apa manfaatal ilmi manfaatul ilmi kembali lan nafsi marang awak dhewe man wa ilan nas lan marang manungsa amatan hale sekabehane hale umum fasara mongko dadi apa hadza iki kilah manfaatul ilmi oniku afdholah lebih utama. Jadi
Orang itu bisa dikatakan yang bermanfaat itu ada dua. Rajulun alimun rabbaniyun, satu orang yang alim dan mau mendidik. Ini orang-orang yang terbaik di dalam dunia. Orang alim yang mau mengajar. Sebab kita tahu di dalam dunia ini juga ada orang yang alim tapi tidak mau mengajarkan ilmunya. Ya, satu orang alim yang mau mengajarkan ilmu, yang kedua orang yang belajar ilmu. Dah, yang lain itu sudah remeh semuanya. Humujun ru'aun adba'u kullin na'ik. Ya, itu remeh, rendah, dan dia itu istilahnya atba'u kullin na'ikin yamiruna ma kullihin. Istilahnya cara bahasa Jawa ini liar liur. Ada angin ke timur ikut ke timur, ada angin ke barat ikut ke barat. Itu orang-orang bodoh itu begitu. Seperti sekarang dengan adanya corona ini, orang-orang bodoh benar-benar bingungnya bukan main. Kalau baru dengar ada share-sharean di dalam HP itu tentang bahaya corona, takutnya bukan main, ketakutan. Tapi kalau baru dengar ada kiai yang ceramah, jangan takut. Ya, semua itu Allah yang bikin, mati Allah yang punya, hidup Allah yang punya. Kalau tidak takdirnya tidak mungkin kena. Oh, mantep pepol. Kok di rumah sore ada share-sharean lagi bahayanya corona, takut lagi. Terus begitu ndak nyaman-nyaman hatinya. Ya, karena apa? Liar liur, ada angin ke barat ikut ke barat, timur ke timur. Dia akan selalu begitu. Karena tidak berilmu. Tapi kalau yang berilmu itu, ya ilmu-ilmu tentang kesehatannya dipelajari, ya sebagai langkah ikhtiar. Kenapa? Karena kita memang diwajibkan berikhtiar. Ya, kita memang diwajibkan ikhtiar. Kita bukan berarti takut kepada corona melebihi takutnya kepada Allah, tidak. Takut kepada corona itu bukan berarti mencidrai ketakutan kita kepada Allah, enggak. Asal takutnya itu tidak melebihi takut kepada Allah. Takut kepada corona itu ya sama dengan kita ada api takut kebakar, gitu saja. Ya, takut kebakar itu kita takut api, takut terbakar api, sehingga kalau ada api menghindari, ini tidak mencidrai tauhid kita. Ya, misalnya di rel kereta api, kamu lagi berjalan di rel kereta api, di kejauhan sana kelihatan sudah ada kereta api kencang sekali akan lewat. Lah kamu kan nyingkir, lalu digojloki sama teman-teman, wala wedi karo sepur ya, wedi karo sepur we, mosok karo Gusti Allah kalah wedine karo sepur. Ayo ini apa? Ora, aku tetap karo Gusti Allah luwih wedi daripada karo sepur. Lanjut piye? Aku tetap nang rel, mati tenan. Ya, jadi begitu itu. Maka ketika di rel kamu berjalan, ada sepur lewat, kamu nyingkir. Kenapa? Takut ketabrak sepur. Itu ketakutan kamu terhadap ketabrak sepur itu tidak mencidrai tauhidmu, tidak mencidrai imanmu. Wong itu bagian daripada ikhtiar, dan ikhtiar itu juga takdir Allah. Jadi kalau ketabrak sepur iya takdir, terus kemudian menghindari sepur agar tidak ketabrak iya juga takdir. Dene wis mencolot kok diralah pala kepleset. Wah, mencolot kepleset Pak, ini ora sida metu sekang rel. Lah kuwi takdire pancen ketabrak sepur. Nek barang ana sepur mencolot itu selamat, oh takdire pancen selamat. Nah, gitu. Jadi ini sekarang itu kan kiai-kiai yang sok apa ya, sok iman mungkin nerangke di masyarakat. Ya mungkin kiainya sih sudah paham,
Tapi di dalam menjelaskan di masyarakat kadang-kadang bersifat provokatif, tidak jelas, nggak tuntas. Ya, nggak tuntas. Kalau menerangkan sesuatu yang sedang menjadi masalah di masyarakat ini memang harus tuntas, jangan sepotong-sepotong. Kalau sepotong-sepotong juga membuat bingung. Ya. Kita kalau misalnya takutnya kepada corona itu melebihi takutnya kepada Allah, berarti imannya akan terganggu. Ya, takutnya kepada corona itu luar biasa. Bukan hanya iman yang terganggu, tapi imun. Imun itu apa? Imun itu adalah kekebalan tubuh. Kalau rasa takut yang berlebihan itu imunnya itu menjadi turun, kekebalan tubuhnya turun. Ya. Nah ini kalau orang yang berilmu kan kemudian bisa mengendalikan diri seperti apa, takut yang seperti apa, ikhtiar yang seperti apa, tidak waton. Nah orang yang tidak berilmu itu memang liar-liur kata orang Jawa. Atau senengane anut grubyuk orang ngerti rembug. Ana wong mlayu ngidul melu kabeh. Ya kaya zaman nang pondok aku mbiyen. Kelingan ana wong cerita di Tegarjo itu kan pondok karo WC itu jaraknya kan kira-kira meh kene kali anget. Jadi kamu harus bersyukur nang kene kuwi. Nang kene iki WC cedhak ngising plota-plota sakarepe. Tegarjo itu pondok dengan WC-nya itu kira-kira setengah kilo. Lah aku mbiyen kelingan ujug-ujug rada mules kaya arep kudu arep metu ngono wae. Akhire aku mlayu. Lah ana wong sing lebang sekang WC. Ana kan, "Ana apa?" Oh, aku kesusutan dadak ngomong pernah penting. Apa kuwi penting? Aku melu yo, ayo melu akhire. Wah, aku melayu banter dhewe melu banter. Woi, anteni cepet mlayu so banter. Buka tangan gue sek aku mau WC. Lho kok rene? Aku arep ngisi ngalah orang ngomong awit mau. Aku ki mau bersekang kene. Lah iku contone anut grubyuk ora ngerti rembug. Wong ora ngerti urusane kok dadak melu. Lah ki orang awam itu begitu itu. Orang bodoh itu suka begitu itu. Ana apa-apa ora ngerti alang ujret teko melu anut grubyuk. Ya. Ana anjuran kon nganggo apa kae masker. Wah, masker ribut tuku masker ngantek. Bakul masker kentekan. Lu akhirnya masker dadi larang. Barang tekan akhir-akhir ana keterangan ceritane sing nganggo masker iki sing lara tok. Sing ora pati penting, halah tewas repot. Wis. Kudu disemprot. Wah, ya semproti kabeh. Wong nang ndingun semprot kabeh. Barang akhir-akhir iki tekan WHO ngomong kalau orangnya jangan disemprot. Ini bisa mengakibatkan alergi barangnya atau mungkin bajunya disemprot. Ora langsung raine wong sus ngono iki. Lho akhire mripate lara. Lah itu contohnya anut grup iki ora ngerti rembug iki kaya ngono kuwi. Wah nang dinggon. Mati gubus-gubus semproti wae ben coronane mlayu. Wis. Lah iku contohnya. Ya, akan menjadi korban orang itu kalau bodoh. Demikian juga tentang ilmu agama. Orang yang tidak tahu ilmu agama akan selalu menjadi korban. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liana nabiyya qara'at masna kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngendika sapa kanjeng Nabi khairun nasi utai lebih bagus-bagus menungso utai lebih bagus-bagus menungso iku man wong siman yanfa'u kang bisa wae manfaat sapa huwa man annasa ing menungso sebaik-baik orang itu orang yang bisa memberi manfaat kepada orang lain. Jadikan ini jiwa kamu, jadikan ini sifat kamu. Santri manggisan itu harus berpola pikir, berjiwa, suka memberi manfaat kepada
orang lain. Kalau orang suka memberi manfaat kepada orang lain akan ditolong oleh Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Waruya lan riwayataken apa ana rajulan temen sedene wong lanang. Iku salah takon sapa rajul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayul a'mal dine amal iku afdhalul utama. Faqala moko ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al ilmu utawi ayul a'mal iku ilmu. Fasa'ala mongko takon sapa rajul ing Rasul sanian hale amal kaping pindho wa salisan amal kaping 3. Fajaba mongko jawab sapa Rasulhu ing rajul misla jawabi hale umpamane jawabi Rasul al awwali kang al awwala kang awal. Faqala mongko ngendika sapa matur sapa rajul ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam misla jawabi al awwali wa nyipati lafaz jawabihi. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini teman sedune ingsun asal katakon sapa ingsun ka ing sira anil amal sing amal. Faqala mongko ngendika sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hal yaqbalu ran rimo sapa Allah Gusti al amal ing pira-pira amal illa bil ilmi kejaba kelawan ilmu. Wa ruwiya lan riwayataken apa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sapa Rasul inna afdhala ma tamasatun lebih utama ning barang silema yuta sodako kang den gawe sodako kang den sodako bi kelama sobal abdu kawula iku ayat alama yen to belajar atau dibaca begini boleh. Jadi dibacanya nih inna afdhala ma yuta sodako bi al abdu boleh. Sing paling penak diwaca inna afdhala ma tamsane wa utama tane barang sinema yata sedako kang arep sedako bi kelawan masuk bal abdu kawula iku ayat alama ento belajar sapa rajul al alima ing ilmu summa yu'allimahu nulayen to mulangaken sapa rajul ing ilmu ghaira ing liyane man abad ya ayat alam sapa abad atau rajul atau man padha wae ala ilma tsumma yu'allimahu nuli mulangaken sapa abad ing man ing ilmu ghairu salan abad wal habaru tabira berhadis fi hadza ini kala fadlil ilmi ku katsiratun akeh wallahu alam. Fatihah. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammad ya rabbi taqulu bayya la fadla min rahmat alhamdulillahi rabbil alamin.